Kan caan kan ot pah ko hna la. Kan pumh caan hi nazi pakhat si caah pakhat a tlin paoh ahcun kan dir ko la le a sining paoh khan kan kal te ko la timi te kha hmasa te ah thawng van thanh ta na ka duh. Hmasa te kan bulletin te kha van remh ta awk pakhat te um caah khan Khrihfa labu 182 kan sakmi karlak le thawhlawm kholhnak karlak te ah khan EC si hna seh, media si hna seh, worship si hna seh, music si hna seh, mah kha thlacamnak te kha mah kha karlak te ah khan kan van nei te hna la timi te kha thawng ka van in thanh ta hna. Bible ca ka rel lai i Bible ca ka rel khawh ah bulletin kan neih viar ko caah keimah tam tuk ka dir ti la lo thawhlawm kholh lai te lawng ah khan keimah ka van dir te la le hramthok thlacamtu nih khan Bible ca ka rel khawh ah thla a kan campiak te la. Cun Bawipa nih hi bangin a ti, ram chungah mangṭam, rawl ca i mangṭam si loin le ti ca i tihal si loin Bawipa bia theih duh ca i mangṭam cu a tlunter lai ni a ra lio. Mi cu Bawipa bia kawl ah rili in rili tiang an kal lai i chaklei in nichuahlei in nichuahlei tiang an kal lai, sihmanhsehlaw an hmu lai lo. Baibal ca kan relmi Pathian nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Hramthok camnak caan si ta rih lah. Thlacam hna sih. Dawtnak zaangfahnak khatmi lianngan bik Jehovah ka ka Pathian hmasa bik ah na min thiang kan thangṭhat. Ka Pa na hmaika in tlamtlinnak pakhat hmanh zei kan nei lo. Sihmanhsehlaw ka Pa nangmah nih lam na kan hruai i ka Pa tuzing caan zongah nunnak thaw na kan pek, cawlcangh khawhnak na kan pek lengah ka Pa tuzing tuzan lei caan ah ka Pa nangmah tlang thiang ah ka Pa nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah ka Pa na min kan thangṭhat, na min lian kan si zungzal ko seh. Ka Pa tuchun tuzan lei caan ah ka Pa nangmah sinah ka Pa kan raithawinak kan hlasaknak siseh, na thawngṭha kan ngeih lai dingmi ah siseh, ka Pa nangmah nih na Thiang Thlarau in lam kan hruai law kan telpi ko. Kan pawngkam sehter rianṭuannak tukforhnak kan ral phun zakip chung luatnak kan pe ko sawh. Ka Pa nangmah fek te le ṭhawk ngai ka Pa kan thangṭhat khawhnak dingah ka Pa nangmah nih kan ṭhutpi kan telpi ko. Kan caan kan nunnak kan zeizong vialte na kut thiang kan chanh. Kan Bawipa Jesuh Khrih na min thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan zapi tein Pathian thangṭhat ding in dir hna usih. A pakhatnak bik ah Khrihfa labu 68 kha kan rak sa hna lai. Khuaruahhar ngai a si. Khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan i Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu Na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khan thing ka caan a thi. Dawtmi na rak si, Rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak. Cungnung bik ṭhawnnak. Siangpahrang bawi. Siangpahrang bawi. Sermi thil vialte a ngeitu. Sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zing ngeitu minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan um lianngan bik Pennak cung sang bik a zik teitu Khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan in Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu Na lianhngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khan thing ka caan a thi. Lawtmi na rak si, Rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Vailam thing cungah an khan thing ka caan a thi. Lawtmi na rak si, Rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Rose pangpar bang lei ah lam chih misual na lung a zawn na ruah cungnung bik. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungrethei pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan te nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka caah ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi. Vawlei nih chuahpimi nom le lungnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak i kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo. Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo. Caan tlawmpal ah a ziam men Caan tlawmpal ah ziam men mi Na biakam lawng a fek i Na biakam lawng a fek i zum awk a tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah him lai. Bawipa na dawtnak lawng zungzal in hmu. Vawlei nih chuahpimi nom le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nom le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. A le thiang kan sakmi Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan piak piak ko seh. Bawipa nih a kan pekmi ni sunglawi ah hin i nuam hna sih le i lawm hna sih tiah Cathiang chungah kan hmuh bantukin tuzing ah caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa mithmai a kawl i Bawipa thangṭhatnak pek dingah fanu fapa hna amah tlang thiang ah a hong chuaktu zumtu nu le pa u le nau fanau vialte Bawipa nih thluachuahnak thar in pe ko hna seh. Kan Khrihfabu hi CBC USA ah palinak a panganak a nganmi kan si i pumhkhawmhnak lei zongah a buak tlak in ai khawm ceumi ai khawm tam cemmi chungah kan i tel. Atu zong he an hong lut thluahmah biakinn kan khat cang i zeitluk in thlalung lawmh awk a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan kut kan van i tlaih ah khan atu nai ah khan dong loin minung 15 16 bak dong loin kan i tlai kho cu. Zeitluk in thlapum khawmh ah tha nan pek le Pathian nan dawtnak mithmuh kan hmuhmi kan hmuh caah kan i lawm tuk. Hi pin lei zongah amah thangṭhat le amah biakinn thiang rat le amah sunparnak pek ah hin thazaang chuah chin lengmang ko hna si ti te kha zeihlan cem te ah chim ka van duh. Thawngthanhnak in kan caan kan pe lai. Thawngthanhnak ka van peh hlan te ah hika hin lunglawmh awk ngai a simi pakhat te chim ka van duhmi cu tukum cu kan kum kan kum chuah a ṭha. E a ra laimi June thla ni 12 ni 13 ni 14 cawn ning ani ni ruk ni zarhpini khi hika CBCUSA ah a bu ngan cem tiah kan ruahmi hna CBC Reverend Thawng Ling Mual Hlun te Khrihfabu nih Ningani zan bak kan rak ra lai i zarhteni chun tlak kan i hawikom lai i zarhpini nithum bak minung 30 lawng si lo 40 lawng si lo 70 lawng si lo minung zaleng bak kan ra la kan an tiah thawng in kan thanh cang tu hi mino gospel kan in tlawng hna lai ti i khate kha lunglawmhnak mino gospel kong te kha zei hlan cem ah thluachuah kan donmi ai tel ve mi si tiah ka ruah caah chim ta ka van duh. Nizan ah Pathian thawngin thonghnih le kum 22 EC meeting tluang tein kan dih kho. A hong kai khomi nan zapi te cungah kan i lawm. Khrihfabu i hruainak ding caah biatak tein luthlin in kan upa hna nih khuan khan lai an rel i tluang tein kan kan lim khawh caah EC upa vialte nan cungah kan i lawm. Pathian tu nih a ṭha cem in khua kan khan piak ko seh ti te kha nolh ta ka van duh. Cun a ra laimi zarhpini cu general meeting tuah ding kha a si lai caah kan zapi tein hika pumh dih bakah pumh kha service tawi tein hman kan i tim i pumhnak caan zong kha voi dang i kan i pumh si loin chun suimilam 12 bakah kan thok lai i 12 in kan i pum lai tuan tein pum a dih le cangka hika hin general meeting ah nangmah na pumpak nih na Khrihfabu caah a herh a ṭha rem ko na tiah na ruahmi vialte kha chimnak caan kha si ve lai caah hi general meeting ah pumpak cio kan in sawm hna i tel ding in kan van in sawm hna ti te kha pakhatnak te ah chim kan van duh. Nizan ah siseh kan hnu zarh ah siseh kan mino upa hna le nizan ah EC meeting ah hi Pathian nih thonghnih le kum 22 kum 23 ah a rian thiang khinh vemi CE siasiamah kan church school siasiamah vialte si hna seh hika le hin music lei ah kan hruaitu kan mino hna siseh media lei ah kan hruaitu si hna seh worship in a kan hruaitu si hna seh nan zapi te kha thimnak an in neih cang hna i tuzing zongah kan pastor nih thla an campiak hna lai i hi ti bantukin Pathian nih rian a ka khinh ve ko. Pathian nih ka lu cungah hin ECBC rian Khrihfabu amah sunparnak ding caah a ka khinh ve ko timi lungthin ruahnak tein ruat in Pathian rian ṭuan cio dingin kan i lawm i thimmi nan zapi te kha pastor pa nih min a van langhter te ko lai caah nan min ṭhing kha cu ka van chim kho ti hna lai lo. Pathian nih chiti in thuhmi hna a si. Pathian sunparnak caah i zuam ko ti te kha ka hin pahnihnak bantukin chim ka van duh. Pathumnak ah chim ka van duhmi cu vulei a si bantukin ngaihchiatnak kan tong i kan hnu zarhzarh pini zan ah Pu Lal Thawng a pa Khualian Uk nih a kan thihtaknak kong he pehtlai in Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna i thlaza zong kan in campi hna i hi hi pin lei ah Pathian nih in hnem chin lengmang ko hna seh. Ina pa te chung zong Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi ko hna ti te kha ka hin chim ta ka van duh ṭhan. Thawngṭha pakhat a si ṭhanmi cu a palinak ah nu Mang Hlawn le pa Elvit Pathian nih a fon a tonh hna i hika hin puai tuah kho dingin Pathian nih caan ṭha a pek hna i a ra laimi zarhteni zanlei suimilam 2 ah hika kan hall ah hin thlacam ṭhitum thlacamnak puai kha sunglawi tein tuah kan i tim. Cu ahcun anmah chung zong kha hika hong dir in sawm zong kha an duh tuk ko nain zei si khom ah thawng kan thannak ah zapi hong kan sawm piak ko an ti caah Khrihfabu a hme bik in a ngan bik tiang hi hi ṭhitumnak thlacam puainak ah hin chungkhar kap hnih chungkhar nih an kan sawm. Khrihfabu pakhat khua khat kan sinak cu hi bantuk ah hin lang lengmang ko seh. Aho paoh rian a ṭuan lomi paohpaoh a ṭuanmi zong khonh kan hal khawh si si ahcun hi kan fa kan nau le nu Mang Hlawn le pa Elvit ṭhitum thlacamnak puai ah chuak cio dingin kan van in sawm hna ti te zong kha hika hin chim ka van duh. Ṭhitum thlacamnak a um lai caah hmaizarh kan nu le thlacamnak te zong kha a um lai lo ti te zong kha hika zawn hin chim ka van duh. A ra laimi ni 19 kumchiar kan tuah tawnmi CND kan Lai miphunpi ni kha ni 19 hika hin CCSO hruainak in kan tuah lai caah hika hin sunglawi taktak in kum dang bantuk si loin tukum cu a hleice in peihnak he hlasaknak he a phunphun in kan tuah lai i cu kan tuahnak ding caah cun Hika hin chungkhar pakhat nih dollar fangkul tete kha CCSO upa sin tete khan thawh cio ding in kan in sawm hna. Hi puai ah tel ve cio ding zong kan in sawm hna i an upa lian kan thannak ahcun sacek kha atu kan cah cang, sacek ca pha cang ti si. A thawt tuk lai ca fundraising an tuah chih lai ca mu, a thawt tuk lai ca khan kha sacek cu na hawipa nih ei lio bak khan nangmah a kam a tomi pa zong khan na paw khim la an ti. Khatiang khan si hnga dak mu mu. Chim duhmi cu fundraising an tuah chih lai hi CND Lai miphunpi nih sunhsak ni ah hin kan zapi tein i tong hna sih law dollar fangkul te thaw ding kan timi zong cu thawh khawh i zuam hna sih. Chungkhar in pakhat ah fangkul an ti ko ca mino pawl nih ka chungkhar an thawh hnu zongah kei cu ka thawh chap ko la ti nan duhmi cu an in el hna lo. Mino zong kha hlei tein thawh khawh si ko ti te kha than khawh kan van zuam i than kan van duh i CCS upa vialte tuzan le pali le cheu ah Pu Sang Hup Thawng te na tonnak kan nei la ti te zong kha hika hin than kan van in duh chin rih mi hna si. Nubu lei in thawngthanh ding pahnih te kan nei. Hmaithla thlanolh April thla in zawtnak ruangah fangṭhuam inn kip ah kan rak in kholh ti lomi hna kha kan rak in kholh ṭhan cang hna lai. Rian kan van i phaw lai i cu khua cun lawmbawm te zong kan van i phaw hna lai i Khrihfabu ram kauhnak ding caah biatak tein thazaang hong kan chuahpi rih ko u ti kha nubu lei in thawngpang an van kan thantermi cu a si i tuzing caan ah cunglei in siseh, tanglei in siseh, caan a kan hmanpiaktu nan zapi te cungah kan i lawm. Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tampi lunglawmhnak kan nei. Kan zapi te hlathiang sa ding kan dir hna lai. Kal tuah, kal tuah, lawmhnak thawng. kan nih hmai a lian ngan kham bawi lam a kan hmuhsak. A zungzal bia kha ngai u kan kal lio ah Hosanna tiin au cio ko tuah u law a ding ralṭhami rual hna Bawi Jesuh lawng nan hngal cang khamhnak kong kha hi vawlei ah thanter u. Zoh tuah, zoh tuah, biakamnak i an nei ko cang a kan khamhbawi a ngan bik siangpahrang hi vawlei cung zeizong vialte a tei dih cang a lian bik Hallelujah tiah kan au lai ta. Kal tuah, hla kha sa tuah. Kal tuah, zingka arfi kannih ca ceu cang. Kal tuah, kannih hmai ah a lian ngan kham bawi lam a kan hmuhsak. A zungzal bia kha ngai u kan kal lio ah Hosanna tiin au cio ko tuah u law a ding ralṭhami rual hna Bawi Jesuh lawng nan hngal cang khamhnak kong kha hi vawlei ah thanter u. Khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal kan cungah um ko seh. Pathian biaknak kan peh hna lai i Pathian nih a kan dawt i tukum hi thim kum a si i January ni hnih ah Khrihfa upa si usih, nu upa, mino upa kan i thim i cu a karlak ah hika CE kan sia siamah te si hna seh praise and worship, media le music team kan i thim hna i minung tampi tukum cu kan chuak hna. Hruaitu lawngte kan si cang hna i tuzing caan zongah thlacam piak kho dingin caan ṭha ka hmuh ve caah Bawipa min thangṭha si ko seh. I hika kan fa kan nau le Pathian ram kauhnak ding ca le Khrihfabu caah tiin thimmi hruaitu thar hna tuzing caan ah keimah nih thlacam piaknak ka tuah lai i hika nan min tete kan van au te hna lai i cucu hika zawn ah nan hong dir te lai i keimah nih Baibal ca ka rel lai i thla ka cam lai i cu dih in cun Khrihfabu aiawh in chairman le keimah nih nan kut kan tlaih te hna lai i cucu kan program si te lai ti kha van langhter ta ka duhmi si. Hika CE sia siamah si u si. Cun praise and worship media le music team hna hi a her taktakmi a biapi taktakmi Khrihfabu ah nan si hna. Cu lakah cun a biapi deuh hlah maw tiah ruahmi kan fale cawnpiaktu hna CEC siamah te hi nan biapi taktak i upa hna nih hika EC upa hna nih minung 20 bakin tukum cu si ko seh tiah an ti luhlinh taktak in nizan ah an rak i thim hna i a caan ahcun ai ṭhatmi zong nan um kho men, a caan ahcun a luat ngaingai komi zong kan i theih lomi hna zong kha um kho men i a ruahzia tu kan thiam u la ti kha hika van langhter ta ka duhmi si. Hi Pathian a ṭha i tukum cu kan fa kan nau le sianginn kaimi kan nu kan pa le tukum cu nan i tel hna i kan i lawm khun ti te kha van langhter ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun sia siamah siseh, music siseh, media hi skill te a neimi nan si hna i cu nan skill te cu Pathian ram kauhnak ding ca le Khrihfabu caah kan hmanpiak hram u law nan ṭuan man tu cu Pathian nih an theihpiak hna lai i Bawipa caah si ko ti te ruat bu tein Pathian ram kauhnak ding caah ṭuan hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Hika nan min kan van au hna lai i pu ti zong ka ti lai lo, tlangval ti zong ka ti lai lo i nungak ti zong ka ti lai lo i a ruahzia tu van kan thiam u ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Ka van au colh ko lai. Media team lei in ka van au hmasa lai. Media team a kan hruaitu hi a hruaitu hna hi Van Nun Thang a si te lai i mino in an palai hi Biak Ṭha Hmung a si te lai ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Media team ka van au hna lai zaangfahnak tein Jesuh Khrih min in hmai nan rak chuahnak lai kan van sawm hna. Van Nun Thang, Biak Ṭha Hmung, Ṭial Za Bor, Bathsheba Ṭial Khun Par, Ibisak Cung, Min Cung Nung, Cun media team, oh, sorry, music team ka van au ṭhan hna lai. Samuel Thawng, Duh Bawi Bik, Daniel Van Biak Lian, Jameson, Ṭha Hlei Cung, Bawi Ram Thang, Siang Cung Lian, Van Nun Sang, Tum Lian Sang, Bawi Ṭha Hu, Ngun Peng, Bawi Biak Thawng. Hi music team ah hin an hruaitu hna cu Duh Bawi Bik a si te lai tiah van langhter ta ka duhmi si. Cun praise and worship team ka van au ṭhan lai. Sui Len Ṭial, Zung Chin Rem, Eliezer Dawtmi, Van Dawt Rem, Laura Par, Thawng Ṭha Hu, Rhoda Sung, Van Bawi Hnin, Van Dawt Ceu, Praise and Worship hruaitu hna ah Van Dawt Rem a si te lai. Cun CE siasiamah Sunday School cawnpiaktu siasiamah ka van aunak caan si ta lai. Hika ai tel cangmi zong nan um kho men. Caw U, Sui Len Tial, Ngun Sui Len, Emily Van Par Dawh, Van Chin Tial, Ngun Lian Thawng, Cung Ceu Thawng, Van Nun Thang, Van Tha Bor, Bawi Lian Thang, Hmunkam Eliezer Dawtmi Teitu Bawi Nun Tluang Esther Cinzah KT Van Bawi Zi Kap Cung Nung Bawi Nun Par Ching Yu Lairam Thang Ṭial Zabor Van Dawt Rem Hrelh sualmi hna nan um dek maw? Hrelh sualmi kan um sual a si ahcun zaangfahnak tein anih kan hrelh sual tiah van ka chim u law. Si tampi lawmhnak kan nei. A rak chuak khomi nan dihlak a ra rih lomi nan um maw? Si tampi lawmhnak kan nei. Baibal ca ka van rel ta lai. Kolosi dal thumnak relnak 23 in 24. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah kan ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa, Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi Bawipa taktak cu Khrih kha a si. Ka rel ṭhan lai. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in nan ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi Bawi taktak cu Khrih kha a si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I tuchun caan ah CE sia siamah te si hna seh, Praise and Worship media le music hika ah Pathian hmai ah nan dir cang, Khrihfabu hmai ah nan dir cang. Mipi nih, Khrihfa upa nih, EC member nih thim cangmi nan si. Pathian ram kauhnak ding ca le a Bawipa ram kauhnak ding ca le Khrihfabu caah ka ṭuan ti te kha lungput ngei in kan ṭuan ding hi a biapi taktak. Cucaah cun tuni tu caan ah hika si sia siamah si usih, praise and worship si usih, media, music team nan dihlak in hika ah cawnpiaktu menmen, tumtu menmen, cu lawng si loin hika ah tuahtu menmen lawng si loin Jesuh Khrih cu fimnak le pumsa in a ṭhan i Pathian hmai le minung hmai ah mihmai ṭha a hmuh bantukin biatak hngalhnak in kan fa kan nau le Khrihfabu kha kan cawnpiak hna i kan ṭhanter hna i Khrih lei ah ṭhannak lei ah thlarau lei ah ṭhanghnak kan hmuh khawh nakhnga thazaang a petu kan si ding kha tuchun caan ah van i forhfial hna ka duhmi si. Tampi kan i lawm, thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, hi CBC Khrihfabu na kan dawt i hi kum thong hnih le kum 22 tiang lam na kan hruai caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Hi Khrihfabu zong a luancia kum thong hnih le kum riat kum kua in na rak dir i minung tlawm tein maw Bawipa thawk ko hmanh sehlaw kum thong hnih le kum 22 ahcun minung thong nawn phan in kar na kan hlanpi i ṭhanchonak na kan phanhter caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Maw Bawipa, hi pekchanhnak in siseh, minung lei in siseh, Tuchun tuni tiang ṭhanchonak lei ah a kan panhtertu hi nangmah na si bantukin tuchun caan zongah maw Bawipa hi department cio in ṭhanchonak lei ah maw Bawipa lam na kan hruai caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat fawn. Cu ve bantukin maw Bawipa hi Khrihfabu ṭhanchonak dingah department in maw Bawipa kan fale cawnpiaktu dingah CEC siamah te minung pakul zong maw Bawipa thim an si cang i nangmah nih maw Bawipa hi CEC siamah te hi kan fale cawnpiaknak dingah maw Bawipa an fimthiamnak an ruahnak an nuncan maw Bawipa an ziaza nangmah nih cawnpiak hna law nangmah zohchun bu tein kan fale hi a cawnpiak khotu a chimrel khotu an si khawh nakhnga an nunnak siseh an fimthiamnak na kut cungah kan ap. Nangmah nih maw Bawipa lamhruai hna law kilveng hna law hi an ṭam chung vialte ah hin zawtnak fahnak chungin maw Bawipa kham hna law cuticun zarh fatin te maw Bawipa fale dawtnak hi cawnpiakmi dawtnak thinlung he hi kan fale a ṭhihruai khotu nangmah lei ah maw Bawipa kar hlanpitu CEC siamah an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak ṭhan hna. Cu ve bantukin maw Bawipa hi CE hi Khrihfabu ah maw Bawipa a herh ngaingaimi le maw Bawipa a biapi ngaingaimi an si bantukin hi tuchun tucaan i kan hmai a dirmi mipi hmai a dirmi nangmah hmai a dirmi hna zong nih maw Bawipa an nunnak maw Bawipa an i pek ve i Khrihfabu ca le Pathian caah tiin maw Bawipa zohchun bu tein na ram kauhnak ding caah kar hlang khomi fanu fapa siter ko hna tiin an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa Khrihfabu nangmah thangṭhatnak dingah maw Bawipa hi ringawn in siseh, hi hlasaknak praise and worship in siseh, maw Bawipa nangmah kan i thangṭhat tikah hin, nangmah kan i sunhlawih tikah hin, maw Bawipa hohmanh keimah cu kai tel lo a si ahcun maw Bawipa a tlamtling lai lo timi thinlung nei te le maw Bawipa anmah lawng va tuah ko hna seh timi thinlung nei lo tein hi an skill te maw Bawipa nangmah thangṭhatnak dingah a chuah khotu an si khawhnak lai zong na kut cungah kan i ap ṭhan. Hika praise and worship team hna si hna seh, hi music team hna si hna seh, nangmah nih hmang hna law, an kut an ke, an aw an zai nangmah nih hmang hna law, hi caan an peknak vialte zong nangmah nih hmang ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa, a caan ahcun mino tete an si lai. Maw Bawipa, hi zei thil ka tuah ti hi a hngal lomi zong an si kho men. Maw Bawipa, sihmanhsehlaw ka tuahmi hi Pathian ca le Khrihfabu caah a si ti hi hngalhthiamnak, theihthiamnak a nei khomi an si khawh nakhnga zong nangmah nih maw Bawipa an thinlung chungah bia chim ko tiin thla kan campiak hna. Cu lawng si lo maw Bawipa, media team hna zong maw Bawipa atu IT khetah maw Bawipa, nangmah kan i thangṭhatnak ah maw Bawipa, hi IT khet i a cangmi maw Bawipa, hi projector kahnak in siseh, maw Bawipa hla a kan thimpiaknak in hla an kan kahpiaknak in maw Bawipa a caan ahcun maw Bawipa hi caan pek hi a har ngaingaimi le maw Bawipa zei ka tuah ti hi maw Bawipa hngal loin a caan ahcun an um caan zong um lai. Hihi a herh lo tiah maw Bawipa a ruatmi zong an um kho men. Sihmanhsehlaw hihi nangmah thangṭhatnak dingah Khrihfabu caah maw Bawipa ṭhahnem santlai a si ti ruat bu tein nangmah rian a si ti hi thei bu tein a ṭuan khomi an si khawh nakhnga le an thinlung put siseh tiah maw Bawipa an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa rianṭuan bu siangkai bu in maw Bawipa hi Khrihfabu caah media in siseh, music ah siseh, praise and worship ah siseh, CE siasiam ah ṭuannak ah caan an pekmi hi nangmah tu nih theihpi hna law, hngalhpi hna law, cuticun nangmah ram kauhnak ding ca le na rian caah a ṭuanmi an si zia hi tuzing tu caan ah maw Bawipa theihpi hna law, Khrihfabu pi nih thla kan campiakmi hna hi nangmah nih kan theihpiak law, thluachuahnak kan pekpiak ko tiin thla kan campiak hna. Cu ve bantuk in maw Bawipa, hi kan hmai i a dirmi Music team si hna seh, media si hna seh, praise and worship siseh, CEC siamah te an thil tuahnak kip ah cathiang ah kan hmuh bantukin zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u tiah na cathiang kan hmuh bantukin hika i a dirmi kan fa kan nau le hna zong nih nangmah caah ka ṭuan ti lungput ngei in rian a ṭuan khotu an si khawh nak lai na kut cungah kan i ap piak hna. Cu ve bantukin tuni tu caan ah kei na salpa zong nih hi kan fa kan nau le kan nu kan pa le ma Bawipa caah thla ka camnak hi a tlamtling hrimhrim lai lo sihmanhsehlaw nangmah nih an thinlung chung tein ma Bawipa sehchihnak thinlung an nei i hi Khrihfabu ca le Pathian caah si tiah ma Bawipa lungput ngei tein a ṭuan khotu an si khawh nakhnga le Khrihfabu caah Kawl holh hlan ah cun ma Bawipa oh ṭachet te ṭapunh ti bantukin ma Bawipa hi an nunnak ai hmang khotu an sinak lai zong na kut cung kan i ap ṭhan. Tuzing tu caan ah ma Bawipa hi praise and worship siseh media music le hi si sia mah an nunnak vialte na kut cungah ap buin Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun Khrihfabu aiawh in chairman he an kut kan tlaihnak caan si lai. Kan zapi tein na pehpeknak kan lawm hna usih. Chawkhawlnak caan a si ta rih lai i chawkhawl dingmi kha zaangfah tein van chuak ta u law solo a kan sakpiaktu ding kap cungnung zong kha van chuak ve law tiah zaangfah ka van nawl hna. Baibal ca kan rel ta lai. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh lo hna lonak caah a zor lei a panh bal lai lo. Chawkholhnak caan si ta rih lai. Vawleicung kan nun ah hin bochan ding zei an um lo. Mitṭhep kar ah an ziam dih lai, bochan ding zei an um lo. Caan tawite hi lei nun hi buainak le harnak a tam. Bochan ding zeihmanh an um lo, Bawipa nang ti lo cun. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka himnak na si. Ka thlarau Bawipa cu thangṭhat law, ka zeizong na si. Zeizong te cung i nawl ngeitu, ka nunnak chung i siangpahrang, zeizong te tuah khotu Pathian na si ka hngal. Harnak nih ka kul ko hmanhseh, hi lo in na ka ven ka hngal. Na ta ka si cang, hnangamnak ka ngei. Miṭhawngmi lianngan hna zong an nunnak an uk kho lo. An ṭhawnnak le an fimnak cu nang lo cun zei ṭha nem lo. Na kut chung lawngah himnak, na ṭangnem lawng ka dornak. Kan nunnak na ta si caah zungzal kan thangṭhat lai. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka himnak na si. Ka thlarau Bawipa cu thangṭhat law, ka zeizong na si. Zeizong te cung i nawl ngeitu, kan nunnak cung i siangpahrang, zeizong te tuah khotu Pathian na si ka hngal. Harnak nih ka kul ko hmanhseh, hi lo in na ka ven ka hngal. Na ta na si caah hnangamnak ka ngei. Vawlei harsatnak hi ngan ko hmanhseh ka ṭhi lo. Vawlei harnak i nang ngan deuhmi bawi na si. Zawtnak fahnak thihnak vawlei ah um ko hmanhseh, a hmun lomi chikkhat ka khua tlawnnak lawng a si ka hngal. Vawlei harsatnak hi ngan ko hmanhseh ka ṭhi lo. Vawlei harnak i nang ngan deuhmi bawi na si. Zawtnak fahnak thihnak vawlei ah um ko hmanhseh, a hmun lomi chikkhat ka khua tlawnnak lawng a si ka hngal. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka himnak na si. Ka thlarau Bawipa cu thangṭhat law, ka zeizong na si. Zeizong te chung i nawl ngeitu, kan nunnak chung i siangpahrang, zeizong te tuah khotu Pathian na si ka hngal. Harnak nih ka kul ko hmanhseh, hi lo in na ka ven ka hngal. Ka ta na si caah hnangamnak ka ngei. Na ta ka si caah hnangamnak ka ngei. Bawipa nih. nih sunparnak co ko seh. Dawtnak in dong lo nifatin kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian Bawipa tuchun caan ah nangmah thangṭhat kho ding kan nunnak lam na kan hruai caah kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa tuchun nangmah kan in thangṭhatnak ah kutput chawva in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission ca in siseh, Bawipa phunkip in na hmaika kan rang put. Bawipa hi cawi ka Pa nangmah nih Khrihfabu caah nangmah hlaw kan chuahpiak ko ti zaangfah kan in nawl. Tuchun caan i a rak pumi vialte hna zong hi bantukin Khrihfabu caah Bawipa nangmah sinah pek a pek chan kho lengmang mi kan si khawh nakhnga ka Pa nangmah nih kan ṭuan kan kawl hawlnak cio ah thluachuah tampi in kan pe ṭhan ko sawh ti zaangfah kan in nawl. Bawipa tuchun nangmah kan i thangṭhatnak kan caan tangmi kan chawva na kut thianghlim chung kan in chanh. Khrih Jesuh nih min pakhat lawng bochan sin zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Pathian sinah thlacam hna usih. Zungzal dawtnak a khatmi kan biakmi kan Pathian nung a hmasa bik ah na mithiang thangṭhat ko seh. Ka Pathian nung zarhkhat chung kan nunnak lam na kan hruai, tuzing na thawh ṭhan ni sunglawi. Ka Pathian nung caan ṭha hna zong hi vial na fale minung damnak he lam na kan hruai caah ka Pathian nung na mithiang kan thangṭhat ko. Ka Pa tuzing caan ah kei zong Hi ECBC Khrihfabu zapi ca Bawipa thlacam ding ka dir tikah ka nunnak Bawipa ka sining ka zeizong te Bawipa tlamtlinnak a nei lomi ka si sihmanhsehlaw ka Pathian nung Khrihfabu ca thla ka cam tikah Bawipa ka chim ka rel kho lai lo ka nunnak ka sining zoh lo tum Bawipa tuzing caan ah Khrihfabu nih Bawipa kan herhmi kan halmi tu hi a ṭha bikin Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko te Bawipa na sinah zaangfah kan nawl. Ka Pathian nung khan a pakhatnak ah Khrihfabu Bawipa hruaitu hna ca thlacam ka duh. Ka Pathian nung a luan ciami caan kum hnih chungah Bawipa hruaitu hna na kan pek i cu hna nih cun tlamtling te le Bawipa dawh tein Bawipa kum hnih chung lam an kan hruaimi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Ka Pathian nung atu zongah Bawipa kum a dih caan a dih bantukin i thimnak tharin Bawipa kum hnih chung hruaitu thar hruaitu ṭha zong Bawipa na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Cu hna chung cun Bawipa ka hin Khrihfa upa sinah seh kan nu upa le sinah seh mino a kan hruaitu ka hin Bawipa CEC a sema te sinah seh building lei sinah seh Bawipa culawng salong ka hin praise and worship team music stream siseh Bawipa media group a dang dang in Bawipa hruaitu tampi na kan pek culawng salong Bawipa vulei lei in CCSO Bawipa Chinland Club maw Bawipa ka chim khawh lomi a dang dang tampi an um lai hi hna zong Bawipa nangmah tu nih kum hnih chung an rian ṭuannak ah Bawipa thluachuahnak pe hna law hi rian na khimmi hna chuak lakin na ṭuan khomi fanu fapa an si khawh nakhnga an ca thlaza kan cam. Ka Pathian nung hruaitu hna cu Bawipa Cathiang chung kan hmuhmi cu kut hnawm hnawhnak tiah Bawipa an si bantukin a caan ah Bawipa kan lung an kan tluanh si le an kong ṭhatnak kan chim lai. Bawipa kan duh lo ning an um si ahcun Bawipa an chiatnak a chim ding menmen minung lawng kan si. Mah caah cun ka Pathian nung khuama caan ah Bawipa American ram a si bantukin kan rianṭuannak hmun ai khat kan sining ai khah tikah Bawipa khua an ruah caan ah Bawipa an lungthin in zeuhnak le Bawipa thabatnak le Bawipa ka si kho lai lo timi an ruah caan zong Bawipa tampi um lai. Cu chung cun Bawipa nangmah tu nih ṭhawnnak pe hram ko hna tiah Bawipa an cah thlaza kan cam. An innchungkhar cio an ṭuan an kawlnak a siseh an zeizong te Bawipa na thluachuah za pe hram ko hna. Ka Pathian nung hruaitu na thimmi hna hi Bawipa minung nih kan thimmi hna si lo. Ka Pathian nung nangmah nih na thimmi hna an si. Ka Pathian nung anmah sinak le an i zuamnak hin cun Bawipa caan sau an rai lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ka Pathian nung Bawipa van na kai lai ah khan kei cu Bawipa van ah ka kai cang lai i nannih cu bawmtu ah thlarau kan kuat hna lai na ti bantukin Pentecost nih Bawipa zultu hna kha thlarau na kuat hna bantukin hi Khrihfabu hruaitu dihlak hi Bawipa anmah nunnak silom Bawipa na thlarau thianghlim Bawipa van kua hna law thomh ko hna tiah Bawipa an cah thlaza kan cam. Ka Pathian nung kan i lawm tuk hringhran. Culawng silom Bawipa ka hin kan pastor te cah thlacam kan duh. Atu Bawipa hi kan Khrihfabu hi Bawipa a hmemi kan si lo, member thongkhat leng minung kan si. Ka Pathian nung kan senior nih a kan kaltak tikah ka him Reverend Van Nun Tluang Lawng nih Bawipa a kan zohkhenh tikah a cah khop Bawipa khuama caan ahcun caan tampi a lungre theih caan, zan ai hngilh khawh lo caan le khua tampi a ruah caan um ko lai. Bawipa cu chung cun atu tiang ṭhawnnak na kan pek. Khrihfabu zong Bawipa ṭha tein na kan zohkhenhmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hi hnu hmailei a nunnak zong Bawipa nangmah tu nih zohkhenh. Ka Pathian nung taksa ngandamnak pe, thlarau na bia zong tampi in pe law hika a member kan dihlak thlarau ti le rawl khim te kan pe khomi na fapa a si khawh nakhnga a nunnak a zeizong te Bawipa nangmah kut chungah kan in chan. A innchungkhar a nupi le fale zong nih Bawipa hlan kan ah Bawipa hi an pa na rian thiang a ṭuannak ah an dirkam bantuk tein a ra laimi caan Bawipa na rian thiang a ṭuan chung Bawipa innchungkhar zong nih ṭha tein Bawipa an dirkamh khawh nakhnga a nupi siseh a fale dihlak an ca zong thlaza kan cam. A fale tete si an kainak ah siseh ka Pathian nu an nu nih rian a ṭuannak ah siseh zeizong te Bawipa na thluachuah za he lam hruai ko hna ti Bawipa an ca thlaza kan cam. Culawng salong Bawipa ka hin he na nu ten chungkhar zong kan senior nih a kaltak hna hnu ah nangmah nih he na nu zong nu campa can tein na dirter kan hmuh ti kan i lawm. Ka Pathian nung an pa nih kaltak hmanh hna seh law zungzal in a umpitu hna pa an neih kha Bawipa a takin an innchungkhar nih an i hngalh i nangmah zong nih a takin na dirpi nak hna hnga an ca thlaza kan cam. Hena nu zong lungṭhawnnak pe, thazaang ṭhawnnak pe, ngandamnak pe. Ka Pathian nung hena la nau le tete zong ka Pathian nu an pa nih a kaltak hna nak nih Bawipa an lung tampi a hrawh lai. Sihmanhsehlaw Bawipa a ra laimi hmailei caan ah lungṭhawnnak zong Bawipa tak in neih khawhnak an ca thlaza kan cam. Ka pa Hena le a nau le chung hin a pa bantuk na rian thiang ṭuanmi minung pakhat zong Bawipa an chuah khawhnak hnga nangmah tu nih zohkhenh lamhruai umpi ko hna ti Bawipa an ca thlaza kan cam ṭhan fawn. Culawng salom Bawipa hi kan kan Khrihfabu nih mission rian Bawipa hmun thum kan ṭuan. Ka Pathian nung kan ko semin dosese Bangladesh ram ah Bawipa rian kan ṭuan. Khrihfabu pakhat i a nunnak a thazaang cu Bawipa mission rian ṭuan a si ko. Ka Pathian nung atu zongah Bawipa kan ṭuan sihmanhsehlaw Bawipa kan ram buaibainak ruangah kan ram chungah Bawipa rian ṭuantu hna zeiti ti rian an ṭuan khawh lo khawh lo kan hngal lo. Sihmanhsehlaw nangmah tu nih an ṭuannak ah Bawipa thluachuahnak pe hna law na thawngṭha an chim khawh lo zongah pawngkam an umnak an nunzia in nifatin Bawipa mipi a cawnpiak khomi an si khawh nakhnga thlarau tlau zong Bawipa tampi a kan tlaihpiak khomi an si khawh nakhnga an ca thlaza kan cam. Ka Pathian nung culawng salong Bawipa ka hin kan fale Bawipa siang na kai lio mi mu cun siseh Bawipa tanghram Bawipa tekatu tiang a kan kai piakmi kan fa kan nau hna ca thlacam kan duh ko. Ka Pathian nung American ram si Bawipa cawnnak lai lei bantuk si ti lo hika cu hmuhnak a san tikah ka Pathian nung an cawnnak ah khoma caan ah cun Bawipa ca zong an tei lo caan tampi um lai. Nu le pa nih kan bawm kho hna lo mah tikah Bawipa an lungdongh caan zong um lai. Sihmanhsehlaw nangmah tu nih hi kan fanau le tete zong hi Bawipa thluak ṭhatnak cathiamnak zuamnak lungthin pe hna law a si khawh tawk in nu le pa zong nih Bawipa kan fale ca a dirkamh komi kan si khawh nakhnga kan bawm ko. Ka Pathian an kainak ah thluachuahnak pe hna, zawtfahnak rai chung Bawipa atu tiang na khamh hna. Kan i lawm tuk Bawipa. Ka Pathian nu an cawn in Bawipa an i tinhmi an dih tiang cio Bawipa cun nangmah tu nih lamhruai zohkhenh hna, taksan thluachuahnak phaisa an herhmi zong a tlamtlin khawh nakhnga Bawipa nangmah nih a lamkip in thluachuahnak pe hram ko hna tiah Bawipa an ca thlaza kan cam. Culawng salom Bawipa ka him kan Khrihfabu ca thlacam kan duh rih ko. Bawipa kan member chung Bawipa lamhla ta Bawipa ar in siseh sushi rian a ṭuanmi Bawipa a dangdang hmun tampi an um. Hi hna zong Bawipa an ṭuan an kawlnak ah Bawipa thluachuahnak pe ko hna. American ram si Bawipa kan ṭuan lo i Bawipa kan i hnek lo ahcun ka Pathian nung khoika a laknak lam um lo mah caah cun hi an ṭuannak an teimaknak le Bawipa an zeizong te na thluachuah za he lam hruai hna law thluachuahnak an hmuhmi zong Bawipa nangmah sinah hmaan tein a pe khomi fanu fapa an si khawh nakhnga an ca zong thlaza kan cam. Hika kan member zong Bawipa damnak na kan pek a luanmi ciami caan chungah lai lei ah Bawipa thawngpang chia kan nei ngaihchiatnak tongmi innchungkhar zong Bawipa nangmah nih hnem hram ko hna ti Bawipa an ca thlaza kan cam. Culawng sulum Bawipa tu zarh chung zong Bawipa thawngpang chia na kan theihter lo hika hin Khrihfabu zong Bawipa dam tein na ni thiang na kan phakter. Ka Pathian nung kan Khrihfabu zong rian ṭha na kan pek. Bawipa Columbus khua chungah inn bil le Bawipa motor bill ma a dang dang pek kho loin mualphonak Bawipa thawngpang kan thei lo hi nangmah thluachuah si. Ka Pathian nung rian ṭha zong na kan pek. Hohmanh Bawipa rian vaivuan kan um lo. Kanmah le kan si khawh tawk cio Bawipa thluachuahnak rian lian ngan na kan pekmi cung kan i lawm tuk hringhran. Culawng salom Bawipa a zawfakmi zong Bawipa atu ah kan chim khawh lomi tampi an um lai. Inn ah Bawipa doctor te i piah in cusilom Bawipa sizung zong a phanmi an um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa an si ai dimmi te maw doctor te nih an zohnak hna nangmah tu nih rian ṭuan law thluachuahnak pe hna law damnak tlamtling zong pe hram ko hna. A ra laimi hmaizarh caan chungah Bawipa cu tete cun na biakinn thiang chung zong hi tlamtling tein Bawipa kan phak an phak cio khawh nakhnga an ca thlaza kan cam. Culawng silo Bawipa kan Khrihfabu chung kan theih lomi nau a pawimi pumlawng lomi tampi an um hna lai. Hi hna zong Bawipa an pawi chung Bawipa thlakot chung a nu siseh fate siseh Bawipa thluachuahnak pe hna law ani a tikcu a caan phak tikah Bawipa fanu faparo sung thluachuah zong Bawipa tlamtling tein Bawipa kan hmuh khawh nakhnga nau pawimi sinah seh an chung nau sem ca Bawipa thlaza kan cam ko. Ka Pathian nung culawng culawng Bawipa ka him kan kaltak ciami Bawipa kan ram ca thlacam kan duh. Ka Pathian nu Nehemiah a ngam pali a hme hlei sarih 18 chungah cun Bawipa an thil kha an phurh i kut khat in hriamnam an i put. Rianṭuantu hna nih Bawipa rian an ṭuan pan an tai ah vainam an i sawh i Bawipa cu cun ral an ven, kut khat in rian an ṭuan i kut khat in Bawipa ral an doh ti Bawipa Cathiang chung kan hmu. Cu bantuk cun Bawipa kan ram cu chim hau lo si, rai si ral si, ngaihchiatnak mitthli tlaknak vansannak nih a kan khuh cuahmah lio si. Ka Pathian nung kan nih hika Laimi a phanmi zong hi hi kan ram remhsiamnak ding Bawipa na kan phakter ti zong Bawipa zumh ruah khawh a si. Cu chungah cun Bawipa kan nih zong nih kut khat in innchungkhar ca le Khrihfabu ca rian kan ṭuan i kan kut khat hi Bawipa kan kaltak ciami kan ram kan miphun ca Bawipa sersiamnak ah kan hman khawh nakhnga nangmah tu in thluachuahnak kan pe ko. Atu zong ah Bawipa kan si khawh tawk tein kan i zuam. Hi te zong hi Bawipa thluachuahnak kan pe. Thantlang khuapi ca ciam dih sihmanhsehlaw a ra laimi hmailei caan ah Bawipa kan ngaihchiatnak kan mitthli tlaknak hi lunglawmhnak pangpar mitthli rual kan thlenpiak hram ko te Bawipa na sin zong thlaza kan cam. Ka Pathian nung tuzing caan ah Bawipa ka hin kei nih Bawipa na sinah thlaza ka camnak a tlamtling hrimhrim lai lo, sihmanhsehlaw thluachuahnak ngeitu Pathian na si. Bawipa tuzing zong kan na salpa na hmaika a dir ṭhan cang lai. Tuzing caan ah a chim dingmi na thawngṭha bia Bawipa nangmah nih hmang, Thlarau Thianghlim bawm umpi a hmurka a leidang zong Bawipa nangmah nih hmang hram ko tiah Bawipa a cah thlaza kan cam ṭhan. Nangmah nih a nunnak hi hmang ko, mipi caah Bawipa a chimmi bia dihlak hi kan ca nunnak taktak thlarau tirawl kan i lak khawhnak thawngṭha bia van siter hram ko tiah a nunnak a sining a zeizong vialte nangmah kut chung kan chan. Culawng salom Bawipa a ra laimi hmaizarh zongah Bawipa kumpi kum khat chung kan i hruainak ding general meeting pi nei ding kan si cang. Bawipa khi tik khi ni caan zongah Bawipa member dihlak tlamtling tein kan chuah khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan lungthin chung rian ṭuan. Ka Pathian nung meeting kan ra caan dih hlan kan lawi dih biachah tikah Bawipa lungtlin lonak tampi an neih hnu kan neihmi bantuk kha Khrihfabu hruainak ah ka Pathian nung dawnkhantu thil a si caah a ra laimi general meeting zong Bawipa tlamtling tein kan chuah i kan ceihkhanmi cung dihlak ah Bawipa nangmah tu nih kan telpi law cu te cun na fimnak hruaitu hna zong umpi hna law bia zong tlamtling tein kan chah khawh, Khrihfabu zong kum khat chung tluang te kan i hruai khawhnak biachahnak a si khawhnak hnga atu tein Bawipa nangmah kut chung kan in chanh. Ka Pathian nung tu zing caan kei na salpa nih duhap kau ngan Bawipa ka chim ka tlinh lomi tampi um lai, Bawipa ka chim sualmi zong Bawipa tampi um lai, sihmanhsehlaw hi ECBC Khrihfabu ca Bawipa nangmah tu nih kan duhnak bang si loin kan herh ning tum Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko tiin kan caan a tang rihmi kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kut chungah chanh in thihnak tho ṭhanmi kan khamh tukum Bawipa Jesuh Khrih na min thiang ah lunglawm tein thla kan cam kan hal kan pang Pathian nung. Amen. Pathian cu ceunak a si, muihnak ceutertu a si. A chungah muihnak zeihmanh um lo, vawlei ca ceunak a si. Muisam zei ngei lo vawlei, a ceunak um seh a ti. A bia cu vawlei ca ceunak a si, a si. Pathian he hawikomhnak ngei in muihnak chungah kan um ahcun kan bia le kan tuahsernak in lih kan chim a si. Ceunak chungah kan um ahcun kan sualnak vialte hna cu Khrih nih a thenh cang. Cucaah kan sual lo kan ti ahcun Pathian lihchim fial a si. A bia cu kan chungah a um lai lo, lai lo. Pathian cu ceunak a si, amah a zummi vialte kan chungah muihnak a um lai lo, ceunak khatmi kan si lai. Sualnak kan tuahmi ruangah muihnak zelmi kan nun cu a bia in ceunak chungah a kan hruai, kan hruai. Pathian nih hawikomhnak ngei in muihnak chungah kan um ahcun kan bia le kan tuahsernak in lih kan chim a si. Ceunak chungah kan um ahcun kan sualpalhnak vialte hna cu Bawi Khrih nih a thenh cang. Cucaah kan sual lo kan ti ahcun Pathian lihchim fial a si. A bia cu kan chungah a um lai lo, lai lo. Pathian cu ceunak a si, amah hmaiah kan sualnak a thup khomi hotal kan um maw? A thup kho kan um lai lo. Amah hmai kan chuah tikah kan thuhmi a lang dih lai. A vel in thiamcotermi kan si lai, si lai. Pathian nih hawikomhnak ngei i muihnak chungah kan um ahcun kan bia le kan tuahsernak in lih kan chim a si. Ceunak chungah kan um ahcun kan sualpalhnak vialte hna cu Bawi Khrih nih a thenh cang. Cucaah kan sual lo kan ti ahcun Pathian lihchim fial a si. A bia cu kan chungah a um lai lo, lai lo. Kan i lawm bak kan nungak tlangval hna siang nan kainak ah siseh nan cawl nan canghnak rian nan ṭuannak ah hi bantukin zarhchiar te hla nan cawn khawhmi hi nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Zeicahtiah hi bantukin nan tuah khawh hi nanmah nan si khawh ruang si loin Pathian nih lam an hruai hna tu ruang a si i Pathian nih bia a kan Bible ca chungah khin a rak kan chawnpiakmi cu kan hnu ah pastor pa nih a rak kan chimhmi cu zeithla si ti ahcun tuzing zong a van chim ta ka duh. Ni 300 le ni 60 le ni nga kan neihmi chungah hin Pathian nih nikhat ah hin voikhat te bia a kan chimh pengmi cu ṭih hlah u ti hi a si ko ti kha a kan timi a kan chimhmi si caah nungak tlangval hna nifatin nan nunnak hna u ah hin ṭih hlah u ti hi nanmah zong nih a neih ve ko u kan Khrihfabu zong nih a neih ko hna u sih. Nifatin te kan nunnak ah hin Pathian nih bia a kan kamhmi nikhat chungah bia a kan chimhmi cu ṭih hlah u ti hi voikhat lengmang nikhat ah a kan chimh timi kha a kan cawnpiakmi te kha a um. Tuzing zongah atu tiang Pathian nih lam a kan hruai tuzing ah thawngṭha a kan chimmi hi ding hi thlanglei Laitlang ah nan rak zohkhenhmi si rua ka ti siang nan rak kaitermi si rua ting ka ruah. Kan phak caah hin tuzing zong hi amah nih thawngṭha a kan chimh lai caah hin a cung zong a lunglawmhnak tampi kan nei. Thawngṭha chim hi a har bak. Tuzing caan zong ah hin a duh ning le amah nih ai tinh ning le a ruah ning hi a chim kho ve hrimhrim la lo ti zong khi kei cu ka hmuh cia ko. Zeicahtiah Pathian biachim hi a har tuk kulpit tlang kan dir tikah khin kan i tinhmi leng khin pahra kan i tinh ahcun panga khi cu kan thlau ta viar i panga lawng khi kan a nganh i cu chungah a nunnak caan hmang ve ding si caah Pathian sawm bu le a salpa sawmnak bu in zapei benghnak in sawm hna u sih. Siseh, caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah mi tampi nan ra khawh le lawmhnak tampi kan nei ti ka van chim ka duh. Ka thawngṭha chim ning a thei ko nai tuzing ah mi tampi nan van rat khawhmi hi nan hngal kun ah nan rat khawhmi hi ka ruah tikah hin Bawipa nan duhnak lawng si ko ti kha van chim ta ka duhmi si. Bible ca kan rel colh ko lai. Nan rel zungzalmi Rom cakuat chung Khrih chung ummi Pathian dawtnak kong kha tlawmpal te kan chim te lai. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, teminnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭam nih maw, pamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeital nih a kan ṭhen kho hnga maw? Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam ta hna lai. Kan Pathian Bawipa, na hmaika hin Bawipa mualpho cian dirmi ka si. Sihmanhsehlaw na bia a ṭhawngmi Pathian bia Bawipa thawn na chuah cangmi Khrihfabu nih Bawipa kan nunnak ah Pathian Bawipa Khrih dawtnak ṭhen kho lo ding kan si ko nain a kan ṭhentu thil vialte. te hi dan si tim tu zing ah ruatin Bawipa na bia tlang tarin Bawipa chim ka duh. Hi vialte Khrihfabu cung pempa nunnak cio ah thluachuahnak pe na la Pathian Bawipa fian khon an nei khawhnak hnga thla kan cam ko. Kan caan kan nunnak kut chung Jesuh nunnak thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuzing ah 5 minute thawngṭha sila caan saupi kan kal cang i chim khawhmi zong kan nei lai lo na 5 minute thawngṭha tuzing ah kan ruah hna ti kha van chim ta ka duhmi si. Vei ah Bible an chim tik thawngṭha an chim tikah hin kan relmi an relmi cu Bible background tlawmpal te khi a chimtu ka ngaih hna hin senior pastor lawng ka rak theih bal. A dang a tampi ka thei lem lo. Hika Paul nih Rom ca kuat tik na hin a background te tlawmpal te i ruah tan ti ka duh. Thawngṭha cu a karlak ah an rel le an chim zeipaoh an chim ko nain a background taktak te a kan ruah i ka thei setsai bal lo. Asinain tuchun ni ah ka thiam la ka ti bia ka si lo. Ina ca ka relmi chung te le hika ah ka chim bantukin senior he a phungchim ka ngaih tawn ah thih hlan kan Bible background te a kan chimh ta tawnmi te kha va chim ka duh. Hika ah ka rel ciami bantuk te khan Khrih dawtnak zeihmanh a kan ṭhen kho lai lo kan ti ko na hi vawlei cung thil ah a kan ṭhen khotu thil an tam tuk. Hi nang le kei nih dah kan ṭhen ve ti kha tuchun ni ah pakhat le pakhat i ruah si ti ka duhmi si. Khrih dawtnak theih ko bu in thil then khotu minung hi minung maw ka zei bantuk thil a si timi kha tuchun i ruat ti ka duhmi si. Saza Mang Kam nih cun Khrih dawtnak chung kan um hnu tham ahcun ti khi a chim le tampi cu kan pe lo. Cu i timi cu zing thawhka kan nu nai dawh tuk tu zing cu ka van ti le ai lawm tuk le coka amah lawng ka coka amah lawng va ni ti cu. Cucaah cun Khrih dawtnak chung a um cangmi hna minung hna nih kan nun chungah kan nunnak ah a um ko si ahcun kan kaa chung a chuakmi mi ca lawmhnak a si ko. Kan nupi le ca lawmhnak si, kan fale ca lawmhnak ti kha van chim ka duhmi si. Tuchun ni tuzing ah thilrit pi a rami vialte hna biakinn ka kar lawng hi Khrih dawtnak chung ummi nan si sual maw? Na lawi hnu zongah, na hon hlan zongah, na hon hlan zan zong zeitik caan paoh Khrih dawtnak chung na um paohpaoh a si ahcun thil ṭhen khotu um lo, na um lo ca an ṭhen khotu thil khi a si ti khi van chim ta ka duhmi si. Le Bible background ka tlawmpal te chim ka duhmi te cu Paul hi zumhnak kan pa sin nan theih dih. Rom khuami cakuat a duh hna hin a rak ṭih bak. A ruang cu Rome Empire cu Mizo holh i nitha cun nitla ngai lo Zion khuapui ti bantuk a rak si. Rome Empire a ṭhawn tuk ning hi vawlei cungah hin ni a tla lomi ram tiah an rak timi ram a si. Cu ram chung i a ummi Khrihfa zong hi mipi nih theih khawh an rak si lo. A ruang cu a lianngan tuk ni a tla bal lomi ram Rome Empire ti nan theih lengmangmi chung Khrihfa mi an rak um ve. Khi tikah Paul nih khika Khrihfabu khi tlawn ka duh ṭung hna, Pathian dawtnak theihter ka duh ṭung hna, Pathian sin an tlau sual nak hnga lo chim ka duh ṭung hna tin dah ka tuah lai tiah khua a rak ruahmi chungin hika Bible biahmaiṭhi background ah khan a um thlu lo nain Bible cadang cadang ka relmi chungin cu a timi cu kal a duh caah khan cakuat kha a ṭial hmasa. A ṭial i cu cakuat a ṭial hlan ah khika Khrihfabu ummi nih hin Paul hi an rak hngal lo ti si. Amah zawn a hngal lo nain Khrihfa an um ti kha a theih. A ruang cu Rome Empire pi a ṭhawn tuk tikah khan Khrihfabu mi lang kho lo in a rak tuah hna. Zumtu nun ah khan zumtu nunnak nei kho lo ding cu tluk a ṭhawmi rumnak vawlei cungah a khatmi ram a rak si tikah zumtu nunnak lang kho lo ceu kho lo ding a rak tuah tik nak khan Khrihfa min um an rak thei lo ti si. Cu tikah Paul nih cakuat a ṭial i cakuat a ṭial duh chanmi cu anmah Khrihfabu te kha va tlawn khawh i bia vai ruah i bia vai tiam i Khrih dawtnak theihter i theihter hnu Khrih dawtnak an theih hnu ah Khrih dawtnak ka ṭhen ti loin umter kha ai tinhmi si. Cu tikah khan Khrih dawtnak van theihter hnu anmah he van komhmi Spain, Spain, Spain ram te nakin thawngṭha va chim ka rak a tinhmi si. Le cuka zawn te van pial ta ka duhmi cu kan Khrihfabu hna Rom cozah bantuk in cakuat hau chom hna thawngṭha chim duh halmi hna kan si sual ti hna khi ka thinlung a chuak tawn. Tuchun nih van pial ta ka duhmi cu pulpit cungah Pathian thawngṭha a chimmi tuchun nih nan hmuh khawhmi hna hi kan senior thi cang Reverend Van Nun Tluang lawng si ko. Khrih a zumtu hna minung nan kan thlacam maw tlawm maw? Kan zumhnak ma tlawm maw zei bantuk thil a si ka thei kho lo. Thawngṭha chimmi kan neih khawh lo ning na khua ka ruat. Rom cozah pi kha thawngṭha zong a lut kho bak lo. A ruang cu a lian ngan tuk vawlei cung in a tlingmi ram a si nain Pathian dawtnak a theih lo ca tu chun Rom Rom cozah pi a thawng thei um ti lo. Cucu ṭih a nung taktakmi si. Cucaah cu kan Khrihfabu ah hin thawngṭha chimtu zong tu chun kan um maw? Tuak hmanh u. Crusade kan tuah kan ti zongah ramchungmi ramlengmi kan ti zongah a dir khomi kan um hme maw? Cucu hi Pathian dawtnak chung taktak kan a ṭhen sual ko lo maw ti hna ka ruat tawn. Cucaah Pathian dawtnak taktak a thei komi minung hna cu Khrih chungin ṭhentu thil tampi kan neihmi kha um hlah seh ti kha ka duh. Khrih dawtnak chung um peng ko ti ka duh. Cucaah Rom cakuat a kuat tikah hin a kuat chihmi a tangah cun nan ca i thla ka cam zungzal. Khrihfa muisam nan ken khawhnak hnga le Khrih thawngṭha chung nan nunnak um khawhnak ding le Khrih nan zumhnak an ṭhen lo an ṭhen hna le ti thil ding vialte kha um hin hlah seh ti khi ka duhnak a si thla zong kan campiak lengmang hna tiah a ṭialmi cauk dang ka relmi a um. Cucu hika Baibal ca biahmai ṭhi nan rel cu ai tel lem la lo. Cucu Baibal background tlawmpal te Paul nih a kuat duhnak channak tlawmpal te va chim ka duhmi si. Tuchun ni cakuat haunak kan si ve maw kan Khrihfabu hna hi? Cakuat chom hau thawngṭha chim hau. Thawngṭha chim. Nan sinah thawngṭha ka chim la ti nawl hau ding hna kan si sual maw? Cakuat hau chom hna in thawngṭha ding a ra chom ding nan si sual ti zong khi kan phan awk a si ko lo maw ti zong van chim ka duhmi si. Cucu faimi nih thawngṭha si lai ka ti caah khan hika ah kha bantuk vialte tu chun ni ah na nunnak ka nunnak ah Pathian cu na theih ko na piangthar bak atu ah hin Pathian dawh na ṭhen kho lo bia nai kam fawn ko. Jesuh Khrih dawtnak cun thihnak nih maw teminnak nih maw harnak nih maw tu cu na ṭhekfal cu le ṭhekfalnak hna nih maw asilo ka va hna nih maw ka nupi hna nih maw ka fale nih maw thil vialte Khrih dawtnak neih ko a kan ṭhen ko tu thil zei si i check cio a hau tu ah hin zei mi a ka ṭhen ko tu si ka va ka duh lo ning um tikah khi zawn te Khrih dawtnak ka ngeih ko cang a ka ṭhen tu si maw ka nupi si maw vawlei cung thilri a si maw ka zia ruang hna si maw innchung a ṭhat ngai ṭung leng hna a chiat ngai ṭung mithmai na innchung khor a ṭhat ngai i hmur ka thlum dah thiam ngai ṭung i mi sin chuah tikah Khrih dawtnak thlau riangmang i kanmah ding khua kan sak caah tampi ti zong khi van chim ka duhmi si. Le hika hin zarh hnih zarh thum zarh li nga te lawng hna Pathian dawtnak van theih i Jesuh Khrih nih dawtnak zeihmanh a kan ṭhen kho lo kan ka kan ti ko nain crusade hna kan neih chawng camping hna kan ngeih chawng ahcun zarh thum zarh li te hna a kan daih. Cucu kan chung nunnak taktak Khrih nih a dawtnak a kan ṭhen lo nain kanmah tein kan ṭhenmi kha a ruang cu kan chung muru ah Khrih dawtnak taktak kan theih lo caah rak si. Inn chung in biakinn tiang lawng hna si maw? Asiloah zarh khat chung lawng hna si maw? Nunnak ṭha te kan i check ko. Tuchun ah kan nunnak ah ka piangthar Pathian dawtnak kan thei kan ti ko bu a ṭhen khotu kan neih lengmang mi cu tuak a hau cu. Kum zakhat dar a tum cangmi Khrihfa a simi nih dawtu chun ah catlak kan um rih cu. Pathian dawtnak ka thei ko tiah hmurka pi cu kan thiam ngai nain a taktak a ngaingai thil a chuah tikah a tuar kho lomi kan tam tuk. Khrih dawtnak chung kan um hnu ahcun tuar khawh lomi, in khawh lomi a ngei lo ti kha Khrih dawtnak nih a kan chimhmi a si. Zarh hnih zarh thum zarh li zarh nga te lawng hna ka piangthar ti i a hmai zarh ah company rianṭuannak hna hong lawimi kong ceih ti bantuk te hna Khrih dawtnak he a si kho bak lomi si. Zeihmanh nih a kan ṭhen kho ti ai lo, a ti ṭhen lo bak ding ka si ko. Tuchun na kei ka nunnak na hi Khrih he ka ṭhennak a tam tuk. Thau khua in Malaysia in American ka phanh tiang a ka ṭhen kai ṭhen peng keimah in hi nain Pathian dawtnak a ka ṭhen bak lo. Cucu minung nih hin kanmah hi kan rinh tawn ciammam le ṭhek hna kan van fal kan lahkhah hna hung kai tu kan nul bang hlei riat reng lo si le atu hi minung lei kam cun a van ka det khawt ngai cang. Cucaah cun kan nunnak chungah Khrih dawtnak nih a kan ṭhen lomi cun kanmah nih kan ṭhen tawnmi thil te khi tuak hmanh u. Nan nu nih mitreng deuh van au hmanh ah dakaw pa kan thinlung pa nih mitfak deuh kan nu kan thinlung zeitluk thla a sual san kan ruah hau atu mangkam biachim mi ka si cu i faknak te nih i dawtnak Khrih dawtnak tak thinlung te he kan fak i kan conglawmh ko ahcun mah lawng te khi nih khawh a si tha nuam tuk acu si lo i atu kan um te ning bantuk hin cun mino pawl zong siah Hla nan cawng nan cawng le nan chuah khawh ah nih aw chiat ning hi ti bantuk el thu sak aw lai tuk hei ti tuk tak ah a buaimi nan tam tu cun Khrih dawtnak taktak kan theih lo paoh a si ahcun phungchimtu zong atu kan nei la lo. Khrih dawtnak a cohlang a nei taktakmi Khrihfabu kan si ahcun kan chung nun nih dawh Pathian a lawmhter cu Pathian a lawmhter hnu a si ahcun thawngṭha chimtu ka auh hna lem lo tiah ka ruah. Anmah tein va tlawng hna usih, kal usih, khi hna Khrihfabu an ti ko la ti ka zumh. Cucaah cun hika ah Khrih dawtnak chung taktak i ummi hna an nunnak cu 5 minute ka ti nain tlawmpal cu van sau deuh te. Khrih dawtnak zeitindah kan ṭhen khawh lai ti ko buin kan nunzia te hna kan remh khawh lo ning mangkam bia ṭheu ka lung hung chuak. Zachiat tuk ah Khrihfabu na kum ṭhu hmumi hna kan um men la cu tu ahhin tanghra awng zong kan um men la cu. Cucu capo a lo nain biatak a si ṭung i zulh ding a si ko ṭung kan zulh lomi bak si. Tuchun nih min fak ai aumi hna kan um sual maw? Kan nu te ningzak rihmi hna kan tampi rih la cu. Khrih dawtnak chung i a ummi minung hna nih an nunnak ah cun zei thil men kan tuak an ning a zak bak lo. Cucaah cu tuchun ni ah kan ning a zakmi kan tam tuk rih. Keimah zong ka si ve. Kan nu hi kan nu kan dawt ning lo a thinhang la ka zumh. Keimah zong ka ti lo ka thinhang men la ka zumh. Ka ning zong a zak men la ti ka zumh. A ruang cu kan pemh lomi nunnak ah khan dawh a rak um cu. A pem cangmi nunnak cu kan nu nai daw tuk mangkam nupi zong amah te lawng coka va kal le ai lunghmui cu a va ni ko cu. Cucu kan nunnak a um awk si. Tuchun ni ah cun tlawmpal te na ti men ah kan kong a si lo tiang in a chim. Kan nunnak a si lo tiang in i cawnpiak. Paul nih Rom khuami hna ca a kuatmi ka ruat lengmang le keimah rak ka tuak kai ruak sek len ve le cakuat hau hna kan si ve ngam tin ka ruat tawn. Ka kir rih, ka van kir ta. Thawngṭha chimtu hna kan neih khawh lo ning. Mah duh tein hi hna Khrihfabu thawngṭha va chim hna kan neih khawh lo ning. Kanmah le kanmah cu ngaikuang nih a umnak li lian ti bantuk in kan umnak lian tuk kan hmuh le. Mino kan si, upa kan si, tar kan si ah keimah bia in hei ti phun ro kan um le kan nunnak taktak Khrih dawtnak chung i kan nunnak kha kanmah te khin kan ṭhen lengmang cu Pathian nih a kan ṭhen fawn ṭung lo. Cucaah cun kha cu um ko rih seh. Cucaah cun hika ah khatnak ka van chimmi Khrih dawtnak hi zeihmanh a kan ṭhen kho lai lo ti ṭung i rian a va chiat ngai phun dangdang zong ka tampi va um. Kan zia hna zeidah a lawh timi kha van i ruah hau. Vawleicung thilri pumsa duhnak lawng te kan thinlung hna a kal sual maw? Tuchun ni ah ruah awk zong a ṭha lomi kan thinlung nih he tampi a ruahmi chung tampi um. Innchungkhar le innlak hna kan ziaza ai dang tuk sual maw ti zong khi van ruah a hau. Cucaah cun kan nunning le kan nun na nunning ah hin Khrih dawtnak khi cun kan i ṭhen lengmang tawnnak khi a si. Cucaah cun Pathian dawtnak nih zeitik hmanh a kan ṭhel ṭung lo i kanmah tu nih kan ṭhen lengmang ko ti khi tlawmpal te van chim ka duhmi si. Hika ah senior pastor nih 2014-15 hrawng cun 13 hrawng hrang i a rak kan chimhmi vawlei cungah hin kum thong le kum 13 ah khan vawleicung biaknak milu an rak zoh le vawleicung ah milu a tam bik 7.3 million billion kan um ti si. Biaknak a ngeimi zakhat ah 14 kan um hna. Zumhnak a ngei lomi hi zakhat ah 16 kan um ti si. Vawleicung biaknak le milu zatuak in Khrihfa hi 2.2 billion kan si. 13 14 hrawng khan a si ti si. Cun Khrihfa hi 31 50% kan si. Muslim hi 1.6 billion 22 32% an si. Hindu hi kha cu nan theih ciam cu um viar ko si. Ka chim duh cemmi cu hi hnu kum 50 kum 40 kum 30 ahcun Muslim hi number one an si la ti khi research an tuah ning um ti si. A tanglei ah tampi um na ka van rel lo. 5 minute ka ti ka luan tuk cang le caan sau tuk caan kan lak caah khan ka chim duhmi cu Muslim nih hin vawleicung biaknak tam cem si hna selaw khi ni le caan ah khin atu ka chim bantukin hremnak, teminnak, detkhawtnak, bia in hla in thanzaang chuak ciammam selaw thihnak lo nih cun hremnak nih maw zei nih maw a kan ṭhen kho lai kan timi kha makha zawn a chuak dingmi kan si. Tuchun ni fakpi thla kan cam i Pathian kan auh hrimhrim a hau ko. Muslim na pakhat nak sual hna selaw Muslim biaknak na kal lo si tiah kan det khawh cu khi lio caan Khrih hi Khrih he kan dawtnak zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo kan timi kha khi ni khi ṭhen kho lo kan si cu. Atu ten thazaang lak zong kan hau ti kha van chim ka duhmi si. A donghnak lei te van chim ka duhmi cu hika Pastor Van Neih Bik nih a chimmi te a ṭialmi te kha van nolh ṭhan ka duh. Khrih chung i kan um ko a si ahcun Khrih dawtnak kan ṭhen lo tikah Khrih chung kan ṭhennak a kan ṭhentu ka van chim viar nan theih dih cang. Cucaah cun Khrih chungah hin a ummi hna cu ti Khrih chungah daihnak a um kha nan hngalh. Pahnihnak Khrih chungah lawmhnak a um. Pathumnak Khrih chungah hnangamnak a um. Khrih chungah ṭhawnnak a um. Khrih chungah nunnak a um. Khrih chungah luatnak a um. Khrih chungah ruahchannak a um. Kha vialte kha kan thlau lo i Khrih he i peh te kan um ning kha biapi taktak mi si. Cucaah cu ka van ṭialmi cu Martin Luther nih tiah a ti i kha vialte nunnak kha Khrih nih a ngeihmi vialte kha khakha na zulh nangmah zong na ngeih dih ve tiah a ti. Le tu chun ni ah kan dongh a donghnak te van chimmi a si ko caah khan kan Bible te a van kir ka duhmi cu cuka te ah pial ta ka duhmi cu kha vialte kan tuah khawhnak ding ah khan ngatlai hna kong kha nan van hngalh dih. Ngatlai hna kha Jesuh nih tik an kaltakmi thilri vialte le an ngakuang an nga vialte chungkhar nu nu le fa i daw cuk ma an kaltakmi kong te kha van peh cawmpal te ka duhmi cu an kaltakmi te kha si. Tuchun kha vialte kan tuah khawhnak ding ahcun kaltak nun zong hi kan neih hau. Tuchun na kaltak khawhmi thil hi van rel u selaw pahnih khat le si ve lai le ka si ve lai ka zum lo. Tuchun kan kaltak khawh lomi thil nih Khrih he kan tonnak ding caah hin caan tampi cu kan nunnak a rawk tawn ti kha tlawmpal te tuchun ni ah Khrihfabu he i ruahṭi hna selaw kan nunnak caah Khrih dawtnak a kan ṭhen lo nain kanmah kan a ṭhen tawn khi zei nih hme a kan ṭhen? Harnak nih maw, teminnak nih maw, thihnak nih maw, ngaihchiatnak nih maw, zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo kan timi kha zei ruah maw kanmah te kan ṭhen lengmang ne ti kha tuchun ni ah ECBC Khrihfabu kan nunnak ah Bawipa nih a thar in fiannak kan pe seh ti kha donghnak te van chim ka duh. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A tawi tuk le pek le kan i laklawh viar. Tuzing ah Pathian thangṭhatnak caan ah a hung chuakmi fanu fapa dihlak nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzing ah online in a kan pumhpitu si hna seh, lamhla in lamnai in si hna seh, nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzing caan ah cung he tang he caan a kan hmanpiaktu media si hna seh, worship si hna seh, ECBYF si hna seh, nan dihlak cungah Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh ti kha a donghnak te van chim ta ka duh. January kan phak tikah hin kum thar kan phak tikah tuzing caan zong a van nolh ta, kan chairman zong nih a van chim cang bantukin thihlohnak kan tong. January thla ah zarhli kan nei. Zarhli ning tein thihlohnak kan ton zongah hin tuzing ka chim hmasa bantuk khan ṭih hlah tiah Pathian nih ni nikhat ah voi khat ṭih hlah a kan ti bantuk te khan ngaihchiatnak kan ton zongah ṭih hlah usih. Pathian nih lam a kan hruai ko la, vawlei kan si chung cu kan tong peng ko la timi te kha ruat ko hna usih ti te kha van chim ta ka duh. Pathian nih nan cungah daihnak lawmhnak hi thluan chuah ko hna seh. Kan donghnak ah 218 kan zapi te kan dir la le Reverend John Van Nun Tluang thluachuah pek nan kan caan kan dihter lai. Vancung ah ṭha ceu khua khi ka ruat ni hi tlak ti ka tlunnak ding khua khi Khamtu. si cang. Thangṭhatnak kei caah um hlah maw vawlei cung ka nunnak ni a liam tikah cun zungzal ka dinnak in ṭha ka phak khawh tikah thangṭhatnak kei caah um hlah maw? Tuchun a tlang thiang i rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah le tuchun i ai hrawmmi a thawngṭha Bawipa dawtnak nih zei hei hmanh kan ṭhen hlah seh timi thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.